Okay, so pahuway sa mi dire. Ni ami sa Claveria Misamis Oriental. Ta si Bradrin. Ikon sa man akong mura mag kuwang sa katinaw akong kamera tungod sa katugnaw. Nara si Bradrin. Lingkod mi aning bato nga himuon namong julin. Okay. Ya, sabihin mo aning Claveria. Hindi na mag-awang Brad John, mag-vlog na siya. Mag-vlog sa ako. Mag-snack na yun. Nagdana mag-snack. Na si Brad Sai. Mag-snack ni Diri aning bukid. Morning Mount Balatukan. Mount Balatukan. Din hito nahagsa ang katong kuan Cebu Pacific. Flight 387. Wala unab yan na response.